Kardom pininili tum ladak labor union pen ladak West Karbinglong pen lo masih nili tum pini apang si kaduk we Karbinglong adat pani tum la labor union pen isi pacini ke lalo non ke bangji tarik li lasu akimi lo non APHLC All Party Hills Conference lo alang itu masih nili tum la labor union tum si tame alang litum along si ala akehai James Hanse alang li tum along si tum labor union si tame cerap dun lo lasi ini kacing hon karbing long arat pasti tame tum labang solam si tame tum pacini lo ate ili tum all party pulo te isi hemprek yang sili tum abang Putin ta ili tum magenang sot pulo te ili tum isi wet kiklem penke un apot si kaduk kabe cerap rapet pensi ili tum klaim pon unji la posi nili tum mangke all party APHLC pomasi nili tum mangke lang itu along si James Hanse ake hai tum masih tum la labor union West Karbinglong la peni tum la East Karbinglong tum si tame nili tum cerap dun lo athe ili tum arjiding klupen ili tum akar i hemprek aparman pan isi ben kace song ta bang ulo lasi lasu kicun cerek aja ini si pini arni bangke ili tum la political party kedoan lapen organization kedoan po bangke ili tum kacing room abang ke akenang sot lo lasi abang Putin atum ta labang so alam the long bangke ili tum ke chok dun jam je dat bang ya kenang sot chok dun jam polo te claim je tum ta claim te credit po lasi ili tum bangke climate pen ini theret pen si ili tum labang so James Hanse ake hai tum long si tame ili tum kadu kita cerap cetu dum po ate all party pulo ili tum alang li tum pulo je keduan political party pan si tame lapen keduan organization tum tame cingki ponet po lapen hangrapet na lapen claim rapet na posi alang li James Hanse ake hai tum si tame pulo masih laso bangke nili tum labor union pen si tame ningak long pen kedon don lo lapen ningak long pen alang li tum labang su kedeng thai ka bangeng alang litum jam sansi ki hai tum han tame labang su kacuru abang tum si tame lebar union kan ta deng don lo lasi ini tum abangke kaniye dun thap the dia bang si ini tum makenang solo athe chok dun jam pro te tum ke claim je phan bangke alang litum ta claim thek the dia lasi ini tum chok dun jam je dia phan si meli Karbinglong Arat apan West Karbinglong lapen East Karbinglong lapen MC la long thoma district atum si tame itu kahili jam pulote ajar asai dari tum uni lasi kahili le dari bang sini tum kenang solo lasi nili tum la lebar union kan si tame unan pen tum ta cerap dun po lasi nangli lapen nili ini tum kadu kaweta hemprek ili tum ar idu lasi laso ajo ini laso farman pansi nili tum mangke labang su James Hanse ya ke hai tum long cerap dun long lo lasi kaprek kor pi tum si tame labang so alam thelong ke kaniye dun de derje phansi tum bang ke chuni ri lo lape non ke bangji tarik li arni si tame armung ka jeng padoji lasi laso si tame kadu ko beta cerap cetu dun ji phansi tum ningak long pen mane nangkidun erji phansi tum la labor union kan si tame chuni ri lo lapen neli tum la hills forum mane laso APHLC laso bangke litum la bangso kapang rumah teng pro te mesen posisi tum bangke thailong lo laso la bangso lam thian chot lo neli tum la kedam tang si tame la neli tum la labor union pen si tame border puthaka penang anadim tum ta kisum anadim me cerap dun lo lapen neli tum la lang ke thiu si tame neli tum la labor union tum ke mana cerap dun lo lasi kami me asai long mai ni tum kedam tang si tame cerap dun bom lo lasi non bangke ladak la all party hills leader bangke ladak alang litum border put hak si tame alang litum kabor gitu lapen ke kapre ka sai long la si tame alang litum la bangsu hills forum bangke
cerap do nai wa lam the la son thom son pli lam the pensi nili tum la labor union tum sita me cerap la bangso asai long cerap dun lo la nili tum ke dam tang sita me pegja masai long dan nili tum cerap dun lo si non nili tum akar i article 244 la so putar along claim rapena wa ajoini si nili tum sita me cerap dun lo la si la so lam the bang ke dak industry lo lapen non ke bang jisi dame company lo sinili tum labor union tum han bangke la nagaching ki pon bang dobek ning 100% lo lage jong si nagaching ki pon phan jong si la bang so sai deng de go tini tum la labor union ban ke mane lada kar bing long long la so sai ke deng le lapen deng long le la sinili tum labor union tum han bangke na hajar le punon 100% lo lage ni tum labor union tum han nang ching ki ke go te pai we lage la sinili tum arondo la si labang so asai long yang si litum ladak claim ji pusi tame labang ke ni tum lebar union tum han cingki wek ni asi cingki ke plot lage mane kecok sia ke tetan bang do koko asi ajat asai punon munit mati di asi cingki kecetan bang si ajat asai tai tum claim pononi lapen deng pononi lapen ajat penon dak nang bilong le nang bi ri tu bang pune si tame ini tum ladak hidup ke lak arat si tamme do lasi lasu kacing kia bang ke lak kenang sot lo lasi ini tum lebar union pen si tamme labang so sai bang ke ini tum hainu ta pudon de la pen me ta pudon de si tamme ini tum lebar union tum han ke lak kacing kining aron tepi kangyang do lak lalu lasi karbinglong oton mas konsil la lang litum jong si labang so sai deng si tamme lak lebar union tum han cingki ning aron hedung do lak lalu dari kacing hon council tumhan sih tame pacini lo masih labang selesai bangke mana ili tum ladak asama along kedu arat atum sih tame kaprega Bangalore Chennai Kerala lahai kacong dan matum dupi kangyang hajar menit do lasi lahai tumhan jong si ili tum kaprega istirahat long padam de dak jong si pacuklem long nangji pulote la bangke ini tum methang pilo pupo ini tum responsible do lasi aki titan kacewan lasan ta ini tum akapre ka state long pen kiwan do pilo lasi laso bangke ini tum labor union pen bangke chokchi ku bang puram de melo sita me la bangso bang ini tum labor union tum han tingkini la pen industry long ke labor union tum ta ka control do ning do lasi labor union la nini tum east karbing long la pen west karbing long la pen ini tum NCL la long thoma district si la nili keja labor union bangke registration kuri lo lasi laso kacing kining bang sing tum pen ke ane tuning ri lo labor union bangke nili tum la west karbing long lapen east karbing long pula nili manaf from salo nili tum la state pensi registration lo la nili tum abang lo la siya la akapret tum pubang chini dalo si tamen nili tum la labor union atum ansinan mare tum kidun long solang la siya pek tum han bangke nili adi dunde armung kace jeng kapat doji lage difu along la council gate adung lo si armung si jeng dak pensi la difu angkang lo la dak council gate lang pensi mane ceng po armung si jeng lo la pen prosesan cala ya proseson lo la dak adhok asai dak ke deng do po council lo de gimana do nili west karbiang long labor union asong pen kaniye dun jalam bang la pen lo je har niti ke dam tang tarik panung te lapu sante epia chalki mai pu Ulala, mobile bang pinibong lah. mai pu ala amma kenelo nili tumhan la west karbiang long lebar union of hanang ke tong lo tialang li na ke tong bang la pulo je alang li tum hemprek ke hang amen pen nili tumhan nang ke tong lo nang king wai lo tapi hala bang suar ni bang nili tum ta cedon dun lo jitu alang li tum hemprek amen pen si bang nang wai lo mati tapi li karbiang long arat ke anutin ta chini holo anutin ta mathawar lo hemprek ke nang sot katot kar sot bukan si nili tum ta lang li tum hemprek amen pen nang pen bang pen nang sai pen si nili tum ta si kroy dun lo tapi
abang pu asong atum sedame ilitum ladak kamat hadun kenang sot lapen ke kelang duni kenang sot dong si hempregamen pen nang pen kar nang pen lai pen alang tum ke klan vek polote ilitu asong tinta cepaduk dun nanggi lapen dong si ini lapu hempregamen en chorma akambang pen kedet pelotang te ilitum anutin abang putin asong ta ilitum kapang kre mang ke duni tapi non ko ba nilitum pan hempregamen pen bang nang pen karlo tapi nilitum ta epang mana pini pen alang tum long cetok dun lu po son tak thang lo jitu epang lang on bom nang po dong si hempregamen pen nong si alang tum dam bom pelotang te keklam cepaduk dun bom nang po lapen dong si alang tu akapre tu wadam ji pelotang te labang ke nilitum ta aku dun tu tekse dari lan son alo alang tum long EPHL James hanse along dun vek lo puta pudun ne lo mate dun de puta pudun ne lo mate hemprek akam si klem bom pelote nilitum dun po alang litum lo tapi nilihin pen ke than ji lan son lo